Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн сарсыарда биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадыгар кэлэн турабыт. Бу ботаническай саад 2001 сыллаахха тэриллибитэ. Күн бүгүн науканнан, үөрэтиинэн уонна нэһилиэнньэҕэ оту маһы тарҕатыынан дьарыктанар. Бүгүн биһиги эдэр дендролог, наука үлэһитэ Ирина Трофимованы кытары ханнык мастары бу кэмҥэ олордуу, сөпкө көрүү харайыы туһунан кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн Ирина. Бу үлэҕит саҕаланна, көмүс күһүммүт буолла. Уонна дьэ бу ботаническай садка ханнык мастар көрүҥнэрэ баалларый? Аан бастаан мин Сахабыт сирин киэҥ туттар үүнээйититтэн саҕалыахпын баҕарабын. Бу Рябина Кизильник Позднякова диэн туох айылҕа гибрида. Рябина уонна Кизильник иккиэн туохтаабыт хассыспыт туохтара буолар була мастара. Кини хаамай интэриэһинэйэ диэн атын дойдуга ханна да үүммэт алдан эрэ тыатыгар үүнэр тыаҕа айылҕаҕа. Уонна бу курдук кып-кыһыл отонноох сайын устата Маны туоҕа сэбирдэҕин дьүһүнэ арый да хараҥа дьэ атын үүнээйилэргэ тэҥнээн көрдөххө, онтон күһүн өттүтүгэр бу мастар олох кып-кыһыл буолаллар. Ол кэнниттэн сэбирдэҕэ түспүтүн кэнниттэн бу отоно хаалар. Ол буолла уже хаар иҥин түспүтүн кэнниттэн ол хаар фонугар кыраһыабай баатык көстөөччү. Бу буоллаҕына биһи өйдөөн көрдөххө биир өттө мастар кырыллыбатахтар, Тыаҕа бу маннык буолаллар. Биир өттүтэ буоллаҕына кырыллан тураллар. Дьоҥҥо көрдөрөбүт буолла дии инник диэммит. Уонна арый да хойуу, арый да туоҕа формата баар ин диэбит курдук итинник көрдөрөммүт туохтааччыбыт обычно. Оттон бу маһы киһи дьиэтин таһыгар түөрэн аҕалан олордуон сөп дуо? Бу Хайа кэмҥэ? Уопсайынан мас олордуутун кэмэ именно күһүн уонна саас буолар. Күһүн туохтан көрдөххө Ортотунан ото биир ый курдук буолар олордуу сезона уонна саас эмиэ оннук же. Ол ата биир ый иһигэр биһи туохпутун тиэргэммит үлэтин барытын успейдаан бүтэрэ охсуохтаахпыт. Бу маннык курдук өйдөөн көрдөххө бу расстояниета ыраах-ыраах соҕусчу. Ону дьигинэн икки игин саастаах үүнээлэр олордоллор. Ол ата аһаам-аһаам бастан туохпутун проекпытын Ото дьиэбит таһын проектируйдурбутугар бу маннык туоҕу ырааҕын туохтаан учуоттаан олордуохпутун наада. Бэйэтин ыккардытыгар төһө кэтит буолуохтааҕый буолордор иһирбит? Ото бу маһыттан тутулуктаах. Холобура улахан бу акация курдук мас буоллаҕына, оччоҕуна олох 5 метрини хааллар эмэтэ мин холобура. Ото ол мин вкуһум. Онтон бу рябинокизильник буоллаҕына 3 метр хаалар. Оччоҕуна маннык туоҕа кроната туох да мэһэйдэ туохха да мэһэйдэппэккэ эрэ аккуратный буолан үүнэр. Ото бу хаһыҥыттан отонноноруй? Бу отоннуур сибэккилиир үүнээйилэр широколиственнайдар туох условията барыта үчүгэй буоллаҕына оччоҕуна бэһис, ахсыс игин сылыттан тохтууллар. Бэһис тире ахсыс. Олох үчүгэй буоллаҕына оччоҕуна биэс саҕаттан олох туох Отонун иһиэххэ да. Бу отоно буоллаҕына Ити эппитим курдук рябина уонна кизильник хастаспыт туоҕа буоллаачы. Рябина обычно маннык аһыы баҕайы, водянистай баҕайы буолааччы дии. Кизильник буоллаҕына кини маннык наоборот уута тиийбэт хадыр сухой баҕайы курдук амтан оһох курдук буолааччы. Ону ол иһин бу буоллаҕына ол икки ардыта хаддара ненавязчивый диэн тылы туттаҕын да ненавязчивый хаҕыс минньигэс ото пока булла дьиҥинэ ситтэҕинэ уже оннук буолбат Ото бу мас иннигэр бу наһаа чэйибиккиилэр олордубут эбиккитти бу буоллаҕына син биир саатпытыгар хайыыр буоллахпытчы барыта мас эбэтэр барыта эбэттии буолбат буоллаадьы ол иһин маннык икки фонугар туохтаатахха кыраһыабай баатык көстөр. Бу однолетний сибэккилэр иһин биир яркай баҕайылар уонна бэйэлэригэр маннык акцент туруораллар дьуол иһин инник кыратык туохтаан биэрэххэ убатан диэн курдуктук. Онтон маспытын хаһыс чыһылаттан олордобутуй? Ол өттүтүгэр бардахха маннык олох туох даата суох буоллаадьы ол бу бу уон бэһистэн олордобут уонна ол уон бэһискэ дьаһаҕалыахтаахпыт диэн буотах иһин биир туоҕунан погоданнан көрөбүт халлаан туругуттан уопсайынан олох итии баҕайы буоллаҕына оччоҕуна бу атырдьах айын где-то сүүрбэ синчи короче ортотуттан примерно итии буоллаҕына арый даҕаны хойутаан биэрэбит онтон. Хадара сөрүүн бу маннык курдук буолла очо арыйда эрдэлээн биэрэбит. Но примерно 15 чыһыла диэн өйдүүбүт. 15 атырдьах ыйыттан 15 балаҕан ыйыгар диэри. Отон дьиҥинэн хаар түһүөр дьэр олордоххо. Отон ребидина гизильникпыт кыһыл кинигэ киирбит Кыһыл кинигэ. Вот итинник инжен эппэтэхпин дьигинэн тоҕо киниттэн хаҕалыахпын баҕарбыппын дии. Тоҕо дьитэргин кини биһиги сыаналыахтаах уонна элбэхтик тарҕатан иһиэхтээх үүнээбит буолар. Туохха айылҕаҕа уже охраняемое растение в общем инник дьанааттана. Ону били бэйэбит дьиэбит таһыгар, куоракка игин үүннэрдэхпитинэ оччоҕуна элбээн туохтаан тарҕанан киирэн барыйда буоллаҕа дии. Бу наһаа аллея атынан ахан иһэбит. Бу кыһыл талахтар өрүскүөннэрэ. Дёрин белый диэн ааттаах, ону обычно краснота лайын диэн ааттааччыктар. Өрүс кытыытыгар олох маны кытаран көстөөччү маҕан отонноох. Онтон бу холобура хаҥас өттүгэр бу наһаа карагана древовидная, ону биһи куораппытар акация диэн аттылар, акация желтая диэн буолар сөп. Ону маны чугас-чугас олоттоххо сүүрбэлии сантиметр сүүрбэлии отуттуу оччоҕуна маннык үчүгэй баҕайы живой изгородь буолан тахсар. Ону биһи буллаана идеябыт дьон хайда этэй биир өттө күөх, биир өттө кыһыл диэн. Холобура эмиэ маннык контраст курдук буолла дьэ айылҕа дьүһүннэрэ туохха айылҕаҕа анар бааллар дьэ саһархай, кыһыл уонна күөх. Ону ол оннук туохтаатахпытына. Бу дьиэлэрин таһыгар эмиэ маннык хайаан олордуохтарын иһэр да. Нара кыһыл талаҕы, бу өттүгэр буоллаҕына. Ото туох курдук идея курдук инник гына хос өптемин курдук. Билигин буоллаҕына кырыйыы туһунан да? Кырыйыы туһунан. Бу холобура бэс турар дии. Бэс буоллаҕына биһи представлениебытыгар бу тыаҕа Бүлүүскэ тракка аймар былаччы уһун туох курдук. Бу маннык кырыйдахха эмиэ үчүгэй байыннык формалаах буолан тахсар. Бу кырыллыбыт бэс, ол өттүгэр кырыллыбыт яблоня. Дьигинэн бу туохтар декоративнай талахтар биһи зонабытыгар маннык многоствольный үүнээйи буолан үүнэллэр. Талах курдук. Ону буоллаҕына биһи холобура кырыйан туохтаан били форматын туохтаан биэрдэхпитинэ оччоҕо бу курдук бу холобура яблоня маннык шарик курдук бу туохтуурун хибэккилиирин хаҕана муус маҕан хибэккилээх буолар буллары тобус толору уонна олох одуванчик курдук буолар ыраахтан көрдөххө. Ону кырыйыыны хаһааҥҥыттан хаҕалыахха сөбүй? Кырыйыыны оттон июньтан примерно бу тыллан истэҕинэ инди курдук наһаа арый да эрдэ соҕус суок били суок пока Анал кыптыйдар бааллар да карьерга. Туохха садовай маҕаһыыннар иһэ тобусталар иһин раһаны секатордар барыта били илииннэн да кырыйар бар маннык туоҕунан бээлэри туох автоматически бензин. Бу хас саастаах яблоня турарый? Бу буоллаҕына ото уонтан тахса 15 иһин оннук курдук. Кырыйбатаххыт буоллар эссе улахан буолуо эбит Кырыйбатахпыт буоллар олох бу бу туохтур олох уппуһунан тахса этэ. Яблоня биһиги Сахабыт сирин тымныытын төһө тулуйарый? Бу яблоня буллаана билигин уже биһиэхэ холобура уже привычный даҕаны диэхпин сөп. Кини тоҥмот, кини бүрүйэргэ даҕаны туохха даҕаны наадыйбат. Кыһы кыһыны кыстыыр туох даҕаны туоҕа суох. Отоннонор сылын аайы сылын аайы хибэккиилэнэр. Даже эмиэ куоракка үүннэриэххэ сөп, только эмиэ көрүү наада. Күн аайы уу кутуохпутун наада буолуо дии. Күн аайы буолбатах. Сайын сайын устата нэдиэлэҕэ иккитэ, үстэ уу кутабыт только маннык элбэх уу. Кыратык лейканан буолбатах биэлэринэн. Биир маска 10 20 литр примерно. Ону ардахтан иҥин тутулуга суох холобура маннык буолааччы дьэ ардах түстэ ону эчи бүгүн куппат эбиппин диэн курдук санаалар киирээччилэр дьэ ону ардах түстэҕинэ оччоҕуна маннык биир-икки эрэ сантиметр инчэйэр биһи силиспит буоллаҕына где-то сүүрбэччэ отучча туохха слой киирэр буолла дии сираннар ол иһин биир уу кутуллуохтаах. Яблоняны атын мастартан төһө тэйиччикин олордуохтаахпытый? Оннук олох принципиальный туоҕа суох только эмиэ ол коронабыт аккуратно үүнэн наада буоллааччы только таким хайдах хөбүлүүрүттэн мин олох отдельно турар үүнээйдэрэ хөбүлүүм туохтар маннык аккуратный буолаллар буолсарынан онтон сорох дьоннор буоллаҕына хойуу истиэнэ курдук олордуохтарын сөп ол ата бу көрөбүтчү маннык мас олордорго обычно турабыт илиибитин маннык ууннахпытына оччо же миэстэни примерно мас ылар вот разницата диэн ара ити холобура сирень бар. Кини высоту где-то 3 метр буолар. Уонна черемуха баар холобура 5 метр адьыр улаатар. Ол это черемуха биллэн турар миэстэтин элбэх ханаадыйар буолла ити. Билигин сириини баран көрүөххэ дии, эһиги ботанический садкытыгар эмиэ баар. Наһаа үчүгэйдик сибэккилэнэн турар этэ, хайын кэлэ дьииппытыгар. Бу сирень дьиҥэр соҕуруу дойду маһа буоллаҕа дии. Ону биһиги хахабыт сирин. Сирень венгерская диэн олордобут сөп. Кини туохтаах маны сиреневай сибэккилээх буолар. Ото дьоҥҥо массово. Бу билигин камераҕа көстөрө дуу? Бу соцветиялар бааллар дии. Бу, бу барыта сибэкки этэ. Сайын өттүтүгэр. Вот, уонна сирень буоллаҕына туох атыннааҕый диэ. Сирень син биир маны кырдык ити биһи үүнээлэрбитэ тэҥнээтэхэ арый даҕаны нежнай, арый даҕаны туох буоллаҕа дии. Ол иһин олордорго буоллаҕына комбинируйдаан олордуохха наада. То есть июньга атын мастар уже бары хэбирдэхтинэн, уже бары көҕөрөн турар буоллахтарына, сирень арый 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 хойутуур. Ол ата кыра бириэмэ маннык сэбирдэҕэ суох турар буоллаачы. Ол иһин кэннитигэр хайдах эрэ хатыҥнаан дуу, итинник яблонялаан дуу олордоххо Ханнык ыйтан сибэккилиирий? Эмиэ ол июнь ый үһүрбэс сылаларыттан примерно эмиэ туохтан халлаантан тутулуктаах Уонна то уу кутааһынтаан итии олох итии буоллаҕына күн да аайы уу кутуохха сөп возможность баар буоллаҕына. Бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Мин сиреннээхпин диэбит тиэргэммэр кынан баран отой үүммэт улааппат диэбитэ. Ол туохтан буолуон сөбүй диэн. Ол аата сирин сөбүлээбэтэх буолуон сөп. Хин биир маннык бу мас үүнээйи барыта тугу сөбүлүүр дьэ үрдүк сирдэри сөбүлүүр уонна кураанах сирдэри сөбүлүүр күннээх уонна тыалтан хаххалаах буолуохтаах Ол иһин ол ата тоҕо эрэ маннык кыракый низиинэ курдукка дуу, күнэ тиийбэккэ дуу оннук турар буолан сөптөөх. А так уонна бастакы сылыгар били олордо биһи холобура атылыырбытыгар сиртэн түөрэн биэрэр буоллахпытчы, ол ата силиһин син биир маннык ардьатан биэрэбит. Бастакы икки сыл примерно ол ата үүнээйи турар, үүнээччи тоһох силиһэ сайдар. Онтон силиһэ сайдыбытын кэнниттэн дьэ үүнэн барар. Ону куттаммакка эрэ наһаа олох күн аайы кэтэспэккэ эрэ туох-туохха Икки сыл эҥин оччоҕуна улаатарын кэтэһэр буоллахпыт дии. Силиһэ тардарын. Отон эмиэ көрүөххэ наада буолла хайдах сиргэ үүнэрин, хайыырын итинник олох туохтук сэрэйэн көрөн эттэхпинэ араската соторутааҕыта олордубуттар буолла уонна эбэтэр ол күнэ суох эн сиргэ турара буолла. Бу көрөөччүлэрбит өссө ыйыталлар тиэргэним таһа барыта кумах диир, ону кумахха ханнык үүнээйин олордуохха сөбүй диир. Кумахха ото биһи дьигинэн били илиибитинэн барытын тохтуу сатыыр буоллахпытчы. Ол ото кумах да буоллун син биир олордуохха сөп. Только олордор лунканы арый даҕаны улахан кынаҕыт уонна онно перегной, хара буор игин кутабыт. Онтуотун элбэх кутабыт уонна үүнээйи эмиэ же хас да сыл бу ол лункаҕа эрэ олорор силиһэ. Ол силиһигэр тиийэр маннык питательнай среда баар буоллаҕына оччо ол сөп буолар. Ол ата кумахха хара буор уонна перегной эбэн баран элбэх соҕус буолуохтаах. Били теплица буора баар дии. Ол курдук буолуохтаах оннооҕор чуть-чуть ну менее жирнее, то есть кадр интуитивно көстөр. Олох кумахха олордубаккыт. Олох кумахха олордоҕуна били туох диэхпиний аһылыга суох курдук буолан тахсар. Кини сиртэн аһыыр буолла то питается растение. Иҥэмтэлээх веществолар буоллаҕа. Бу көрөөччүлэрбит истииталлар. Бу маны көрдөрбөттө. Көрдөрүөххэ. Бу була Барбарис Амурский диэн. Эмиэ кырыһыбай баҕай үүнээйи. Бу маннык эмиэ пока үс дьүһүннээх почти что от күөх, кыһыл, саһархай. Эмиэ үһүөн бааллар. Бу отоно буллаҕына бу пока маннык, онтон ситэрин саҕана кып-кыһыл буолар. Уонна Сиэххэ иһин. Только маннык хатар кислинкалаах курдук буолар, ну дьоннор обычно хатаран баран пловка приправын курдук оҥорооччулар. Бу Ону холобур биир уктан төһөлбөх отону биэриэн сөбүй? Биир ук. Ото бу көрөбүт хас биирдии лабааҕа почти что итинник туохтар бааллар гроздь. Ону наһаа биэдэрэннэн буолбаккар оттон төһө тиийэн хомуйуохха. Ону тугунан эмит аһатыахха сөп табалары? Ато хайаан да аһатабыт. Бастакы сылларыгар олордон бараммыт дьэ ол перегнойбут, хара буорбут игин сөп оҥорор сөп. Онтон иккис, үһүс, төрдүс, бэһис иин сылыттан иһин биир били туох вынос диэн баар булла вынос питательных элементов. Ол бүтэн иһэн, бүтэн иһэн онно ону биһи аһатан иһиэхтээх буоллахпытчы. Ол аһатары эмиэ күһүн эбэтэр саас. Холобур тугунан? Ото билигин. Оло аннык аһатар туох арааһа ынырык элбэх. Любой маҕаһыыҥҥа тиийдэххэ уже подкормка, эбэтэр стимуляторы роста, всего очень-очень много. Ону наһаа били ис иһигэр киирдэххэ эрэ оннук маны минеральная подкормка диэн хоруктаах буолла даҕаны ону туттуохпутун сөп. Только эмиэ же били олох таһынан барбакка эрэ кэннитэр инструкциялаах буолааччы обычно. Биир көрөөччүбүт эссейтер бу мин яблонялаахпын диир, ону яблоняны кыһын өттүгэр тугунан эмэ бүрүйэр наада да суох диир. Суох, эппитим курдук туох даҕаны бүрүүгэ туохха наадыйбат. Үчүгэй баҕайытык кыстыыр, отоннуур, сибэккилиир туох да буолбат. Главное уутун кутуохха наада уонна ол аһатыахха наада. Бу яблоня уонна сирень атыыланаллар дуо дииллэр. Бааллар билигин атыы. Бу сибилигин олох бэҕэһээҥҥи күнтэн биһи атыыбытын саҕалаабыппыт. Уонна туохпут били туох үүнээйи баара, сыаната иҥинэ туохха бар. Инстаграм бар диэн. Омукту туһунан батсаат алларааҥҥы чуорточка нефу диэтэххэ онно барыта оҥоруллан турар туох баара суоҕа. Бу көрөөччүбүт өссө төгүл тоһоҕолоон ыйытар. Бу яблоняҕа уонна сиреньҥэ төһө ууну кутабытый диир. Бу маай ыйтан хаҕалаан бу билиҥҥи атырдьахпыт ыйын ортотугар диэри нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ уоннуу сүүрбэлии литрэ биир маска. Ону олордорго булан кыратык дириҥэтэн лунка курдукка олордуохха наада. Тоҕо диэтэргин били уу куттахпытына уута силиһигэр тиийбэккэ учаастагынан маннык тарҕанан баран хаалар буолла Ол иһин оннук лункалаатахпытына биир-икки биэдэрэ уу кутабыт. Уонна атырдьах ыйын ортотуттан уу кутан бүтэбит. Тоҕо диэтэргин үүнээйи туохха кыстыырга бэлэмнэниэхтээх. Сөп. Онтон бу биир көрөөччүбүт эсэйтэр 10 саастаах яблоняны көһөрөр көһөрүөххэ сөп дуо диир. Көһөрүөххэ сөп. Туоҕун лункатын арый да улахан гыныахха сөп. Уонна били силиһин кыратык травмируйдуур курдук да. Уонна ото хайдах дьэни уопсай быраабылла да чем растение үүнээйи төһө кыра оччоннон маннык боростуойдук переживайся гынар төһөннөн улахан больше маннык внимание надо диэбит курдук ол это ол уу кутары көтүппэххэ туоҕу подкормкаларын стимулятордарын барытын тутуннахха оччо туохтуохха Бу ыйыталлар иссе моонньоҕон хайдах ириһэбилүүрүй дииллэр күннээх да бүтэр күлүк дииллэр Эмиэ күлүк сири тулуйар, но быдан ордуктук күннээх сиргэ үүнэр. Били хайдах эрэ мин көрө сылдьаммын өйдөөн көрдөхпүнэ маннык хадыр күлүккэ отоно быдан улахан иин курдук буолааччы. Ох, оннук буолбатах күҥҥэ ордук. Күннээх сиргэ олорторор диэн. Бу эсэйпиттэр аха сирень атыга бар диэбиттэр бар. Сирень бар. Онтон бу ханнык талахтар Хаптаҕас. Хаптаҕас. Биһи кыһыл хаптаҕас. Эмиэ отонноон бүппүтэ. Уонна маннык именно декоративный сыалларга эмиэ олордуохха сөп. Маннык дьүһүнүн эмиэ үчүгэйдик уларытар, киһи хараҕа маннык хаттаҕы уларыйар тула. Билигин буоллаҕына, аха биһиги вишняҕа баран иһэбит. Вишняны буоллаҕына хас сыллаахтан олордоҕутуй? Аха ханнык сорт буһаха иһэригэр сөбүлээн уонна үүнэрий, элбэх аһы биэрэрий? Ото биллэн турар наһаа маннык олох мас вишнялар, сортовой вишнялар үүнүммэттэр. Биһиэхэ биһи маннык атыыга бэйэбитигэр вишня песчаная диэн олордобут. Уонна онто туох чаппыны эмиэ олордоро посадката, пересадката иннэ эмиэ барыта биир кэмҥэ. Күһүн эбэтэр саас. Эмиэ оннук же уу кутабыт, оччуку же, оччуку же подкормканан дьарыктанабыт. Уонна хаһааҥҥыттан олордоллоро диэтэхпинэ буоллаҕына, син бир бастакы дендрологтар дьарыктаннахтара дии. Бастаан мин буолла уже баарга кэллэҕим дии. Аида Юрьевналаах, Алла Елисеевналаах им бары туохтан биһи ботаническай саадтар маннык бу холобура Россия ботаническай саадтара бары бэйэ-бэйэбитин кытта хуруйсабыт, билсэбит буолла дии. Уонна маннык сиэмэннэн атастаһабыт. Онно оннук аан бастаан оннук атын сиртэн сиэмэ кэлбит. Онно ону олордубуттар дьиби курдук оннук туоҕунан били акклиматизация диэбит курдугунан дьарыктанар буоллахпыт дьиби. Онно бу результата буоллаҕына биир уктан холобура биир маннык хас биэстээх диэн буолар да биэстээх эҥин биэдэрэ отону хомуйуохпутун сөп. Элбэх эбит дии. Оны кыһын өттүгэр бүрүйэбит туһу эбэтэр маннык турар ду. Кыстыырыгар буоллаҕына эбэһээт хаар анныгар кыстыахтаах. Ол ата. Маннык сиргэ баттанан туруохтаах буоллаҕа дьэ. Оччоҕуна туохтаабат. Үлүйбэт. Үлүйбэт. Уай, ынырык элбэҕи эбит дии. Отонун көрдөрдөхпүнэ маннык курдук. Элбэх баҕай. Туоҕа маннык улахан мас курдук үүммэт, маннык кустарник курдук туохтаан үүнэр. Элбэх баҕай астаах эбит дии. Компот вишнятын курдук амтана туох даҕаны туоҕа оһох. Амтана наһаа минньигэс эбитчи. Бастаан ситэр үүнэ кыратык туохтур маннык Аһыы хоҕус. аһыы хоҕус буолар аһа. Онтон минньийбитин кэнниттэн уже туох маҕаһыын вишнятыттан туохтатына оһох дьэ курдук. Отонун хаһааҥҥыттан уже хомуйа аҕалаатыкта? Ото бу атын кустиктар бартын хомуйбут бу биири эрэ хаалларбыппыт дьоҥҥо көрдөрөргө то эһиэхэ көрдөрөргө курдук уонна иһин биир били атыы буоллаҕа дьи онно ол үүнээйи улааттаҕына хайдаҕый ол ол үүнээйи хас эрэ сылынан хайдах буолар диэн дьоннор ыйыталлар ону кэлэммит көрдөрөбүт онно бу отоно маннык иин диэтэхпитинэ уу диэннэр туохтул Бу отонун олордоокун кытары биэрэр дуо? Ото от курдук буолбатах буоллаҕа дии, только бу вишня буоллаҕына түргэнник үүнэр үүнээйигэ туохтар киирсэр. Ол это биһиги холобура сааскы ыспыт сиэмэлэрбит билигин уже син даҕаны маннык улааппыт сиэйин сылар. Вот. Бээлэрин ыккардыларыгар бу олордорбутугар эмиэ кыратык метртэн арый да ордук буолуо этэ. Били хомуйарга туох табыгастаах юм буоларын курдук. Аны маннык сиэмэннэн бэҕэт даҕаны олордуоххутун сөп. Вишня сиэмэтин ылан баран туох даҕаны ыарахана суох. Только эмиэ хас да сыл күүтүөхпүтүн наада буоллаады. Маннык олоттубут даҕаны сразу сибэккиилээн, отонноон иин киирэн барбат. Иһин бир маннык туохтаах ну, время затратное диэн бар дии. Ол это дьоннор билин холобура биһиттэн атлаһан бараннар хаһан отоннуой, хаһан уже туох сибэккилиэ диэн ыйыталлар. Ону биһи атыылыырбытар буоллаҕына как минимум 2-3 саастаах үүнээйилэр атыылыыбыт. Ол ата үс игин сыл наада болар, түөрт игин сыл наада болар. Кэтэһиэххэ наада. Кыратык тулуурдаах буолуохха наада, оччоҕуна онтон уже эмиэ маннык Үчүгэй, амтана үчүгэй баҕайы эбит. Вишникеня, онтон билигин бу черемуха облепихалар бит. Облепиханы хаһаҥыттан олордоҕутуй уонна бу облепиха биэтин кардытыгар биир атын мастар курдук гынан баран уратылаах эбитчи. Облепиха атыыр уонна тыһы үүнээлэргэ туохтарга арахсар. Өйдөөн көрдөххө, холобура Хорох мастар отонноохтор, хорох мастар отонноро хуохчи. Ол туохчини атыыр уонна тыһы диэн арахсаллар. Ол ата, например, опыление диэн бар дии. Ол оннукка наадыйар. Он бэйэ-бэйэтиттэн ыраах-ыраах диэх ото эмиэ оннук үс метрэ, аха, үс метрэ, только Холобура, биир маннык атыыр мас олордобут, уонна ол таһыгар до трех маннык женских растений олордоххо сөп. Вот ол ата биһи ол пресс курабыныгар онто дьоннор өйдөөн көрдөхлө сыаналара атын-атын мужской үүнээлэр арыйдыгар хаттар женские чуть дешевле. Ону ону сөҕөөччүлэр тоҕоннугу диэннэр ону ол биир мужской. Тобу атын талаҕа бэтэр хатыҥы кытары хэргэстэһэ үүнүөн сөп да? Үүнэр. Только туохтур облепиха силиһинэн ынырыктык тарҕанар ити малина, шиповник иин курдук. Ол иһин оҕуруоттан арыйдара олордуохха наада. Туохха обычно хортуоска полетын таһыгар иин олордооччулар. Онно ол туохтара отпрыскалары үүнэн хордооччулар дьоннору. А так маннык именно декоративный өттүттэн көрдөххө бу сэбирдэҕин дьүһүнэ иин арыйдатын дьи кыртык кадыр серебристый иин курдукчу. Оны ыраахтан көрдөххө, например, бу яблоня фонугар үүнэн турарса, яблоня хэбирдэҕэ күп-күөх, онтон облепиха кыратык немножко сизоватая. Кырдьык даҕаны атын баҕайы эбитчи. Ото бу отонун хаһааҥҥыттан хомуйабытый? Сентябрьга уже хаар түспүтүн кэнниттэн. Отоно буллаана туох манык аһыы хоҕус уонна били хаар түспүтүн кэнниттэн тоҥорбутун кэнниттэн маны минньийэр. Онно онно хомуйарга эмиэ да эрэйдээх, тоҕо дэтэргин уже тымныы им болар буоллаажы. Биир мастан элбэх отон ылар эппитти. Элбэх пати үүммүттэр бу хойуу. Бу туохтуур туоҕун лабаатын били облепляйдыр курдук да. Ол иһин облепиха диэн ааттаабыттар бу маннык. Билигин облепиховый чай иинден наһаа модаҕа киирдэ дии. Ол диэки барыахайыҥ. Онно ханнык маспыт үүнэн турар те эфир бүтүрү бу кэллем. Уже да. Боярышникка чугаһаан эрэбит. Боярышник эмиэ Саха сиригэр үүнэр тыаҕа баар буолааччы. Уонна хайдах диэхпиний вроде бы баар баар, но манхадыр көрдөххө бу отоно диэн эмиэ туох баҕайы элбэх баҕайы уонна сибэккиитэ бэйэтэ уопсайынан хойуута, кырыйыыны тулуйуута иннэ туох баҕайы. Наһаа үчүгэй отоннох диэн хойуу буолбут. Куоракка элбээбит чи декоративнай үүнээйи туохтар боярышниктар инти элбэх баай буолбуттар диэн испэр үөрэрим. Бу көрөччүбүт истэйтэр вишня атыыга баар дуо диир. Вишня баар только аҕыйах оҕус. Атыыга уопсайынан үүнээйи маннык ол баар, бу баар деген диибин сөп. Уонна киһи наһаа элбэх кэлэр. Уонна түргэн баайтык бүтэ охсор, бүтэн хаалар. Ону ол туохха Инстаграмҥа страничкабытыгар хин маннык биллэрэ сатыыбыт оччо хаалла бачча хаалла иин диэммит тукуһороор успейдаабаппыт. Онон дьоннор маннык кэлэн бараннар баар диэбиккит дии диэн туохтан хороҕор хуох буолан хаалбыт буолан Өссө биир көрөөччүбүт ыйытар хатыҥы кырыйыахха сөп дуо дьиэм атытыгар уплахан хатыҥ баар ону кырыйар көҥүллэнэр дуо диир. Көҥүллэнэр. Ыалдьарын ыалдьыбат только маннык лабаата маннык суон буоллаҕына оччоҕуна садовый бар диэн бар. Ол быспыт сиргитин ылан сыбаан биһэҕит оччоҕуна онон туох даҕаны туох киирбэт үөн көйүүрүн киирбэт диэбит курдук. Ол диэки бары хайыҥ эссем. Учаастакпыт кыра, үс гектар курдук уонна ол онно уже ол туохпут научнай делянкаларбыт плюс өссө ол атыылыыр площадьтарбыт бааллар. Онтон дьиҥинэн туохтур били экскурсиянан иин дьарыктанар этибит буоллаачы. Быйыл былаан олох экскурсиялаабатыбыт ииннээбэтибит. Но атыылаһыахха сөп. Бу көрөөччүбүт ыйытар, Облепиха ити хас сыллааҕы үүнэн турар диир, хас сааһыттан ас биэрэрий? Эмиэ 5-8 сылыттан астанан киирэн барар, только инник буолар дьэри бириэмэ наада 10 14 деген саастаах буолар, 18 Уһуннук үүнэн баран биэрэр эбит Ото уһук наһаа уһун буолбатах. Ити 10-8 сыл сыл диэтэхпинэ хадара дьоннор соһуйаллар диэбит курдук. Уу аата өрүүн иин диэбит курдук буолар. Только биһи уже улахан хоҕус үүнээлэр, уже үстээх, потому что сиэмэтин ыспыт сылыттан ааҕан киирэн барабыт дьэ сааһын. Ол иһин атыыласпыкка кэнниттэ үс игин сыл курдук буолан баран Сөп, Ирина эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Саха сиригэр маннык декоративнай үүнээйилэри өссө даҕаны үөрэтэ, чинчийэ тур. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан тиэргэн биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Сарсын өссө көрсүөхпүт. Покаларың.